بسم الله الرحمن الرحيم. تفسير القرآن وكتاب مبين. E moicimar tamam aizza, ahibba, asdika, ar izzot adde ehtaramor sáñte tákiyóre, ittifak adde ittihad óiyore, Qurane Karimor muhabbot dilor maze rakíyore, e moicimar maze camil asé de báiyain ókkol, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja añí onorar samne Suratut Taubar 14 nombor, 15 nombor dui ayat tuli dóijji. Allah pakor modot loi, onorar nek dua loi ayat e dunúar kessú torjuma tofsir gorim buli aca gorí. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Fana sair añí Allar hañsé laanot gorá giyé de cóitanottún basibálla. بسم الله الرحمن الرحيم. Cúru gorír añí Allar nam loi, zibá bicí rahmot wala, bicí rahmot goróiya. قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم. Allah formadde, musolman ókkolore, tuáñra loçó, no dhoraiyó, jihad goró kuffar ókkol loi. يعذبهم الله بأيديكم. Allah taala azab dibo kuffar ókkolore tuáñrar hát loiyore. Yani tuáñrar áta, musolman ókkolor áta kuffar ókkolore Allah azab dibo. Allah ye azabor cíc torika lai félaiye yían maze. Tofsirot aibo, kéyal goró. ويخزهم, nombor 2. Ei musolman ókkolor áta, to Allah formadde tuáñrar hátor áta ari, hát loiyore, ei kuffar ólore beizzot goribo. 3 nombor, وينصركم عليهم. Allah taala kuffar ólor hélaf musolman ókkolore modot goribo. Allah formadde, Allah tuáñrare modot goribo ítarar uore. Mani kuffar ókkolor hélaf Allah taala musolman ókkolore modot goribo. 4 nombor, ويشف صدور قوم مؤمنين. 4 nombor maze musolman ókkolor sinar maze cefa dibo Allah taala. 5 nombor, ويذهب غيظ قلوبهم. Ítara musolman ókkolor kolbor guccáre, musolman ókkolor kolbor maze sina guccá asé de, Allah taala guccáre dur gorí dibo. Mani musolmanore kamiyab goré de óile Allah modot gorí, musolmanore zita de óile, e musolmanottú ze ekkán guccá accíl, añárar boinindóre beizzot gorér, añárar báindóre zulum gorér de, e ze ekkán guccá accíl, ítarar hórkot, bura hórkot ín dekíyore, e hoto guccá zai, e dur gorí dibo Allah taala. E guccá ín zaibo goi. ويتوب الله على من يشاء والله عليم حكيم. Ar Allaye toubar toufik de zare sa, zar uore sa. Ar Allah bicí zanoiya, bicí hékmot wala. Ehón tofsiror uzu kéyal goró. Ayat ibár, ayat e dunúar uoror ayator maze kuffar ólor tinnán jaraim boyan goijjé Allah taalaye, tinnán jurum. Ín ki? 1 nombor maze ítara musolman ókkolore loiyore wada goijjé de, wadare tuçi félaiye. Yá, yá, ehónor zomanar kuffar ókkole yó doilla bodoilla feeling ókkol mare, en goríyum, on goríyum, en de, on de, en goi plan loiyore doilla bodoilla hoi, adá hátti zaiyore ódde zulum gora cúru gorí, bútore bútore zulum gora cúru gorí. Te ítarar moksod hoódde yían hoibár cómot ítara ze ekkán wada gorér, wada goijjé, íin ítara báñgi félaibo, íin eénde ítara feeling maredde. Yá yó kuffar ókkole wada gorí wada báñgi félaiye, ekkán ítarar cúru. Ehónor zomanar kuffar ókkole gorédde onora dekór. Hás goríyore añárar zominor mazé. Nombor 2, ítara musolman ókkolore adde Rosulore neelai dibolla buliyore Nagiháça decóttun plan goijjé, ódode neelaiyé diyé. Rosul alaihissalam ottún hijrot gora foijjé. Mane ze 3 nombor mazé zulum ítara agottú cúru goijjé de. Ítara zulum gora musolmanore cúru goijjé de, musolmane tarare kessú no gore. Kessú no hoó, kessú no gore. Tarar ebadot tara gorédde. Ére ítara cánti faito no dedde, zulum ítara cúru goijjé de. Tóile ei tinnán zulum zettót fa giyé, Allaye musolman ókkolore hoódde, "قاتلوهم." Ó musolman ókkol, tuáñra no dhoraiyó, tuáñrar fúañre Allar modot tákibo, tuáñra no dhoraiyó, tuáñra kuffar ókkol loiyóre loró, jihad goró. En hoiyóre Allah order goijjé, hókum goijjé. Dhoronor etebare Allah beci hókdar, beggúnottú bare. Mane ze, kiyólla hóron adde ziton, yiánor power Allar hátot. Allah zare zitaiba zitibo, Allah zare hóraiba hóribo. Foila cúrur mazé yekin yián fakka raká foribo. Allah ayat ibár mazé jihad goríbolla order diyé, yar fore fúañre fúañre fañssán mujahidin ókkolore jihad goríbo de ítarare fañssán enam dibo buli hoi wada goijjé. Onora héyal goró, fañssán enam ín ki? Fañssán enam dibo. En hoiyé, Allar wada honódin misá no, duniyar bacca ólor wada misá óit fare de, Allar wada ki no, misá no. ومن أصدق من الله قيلا. Allattú bare háñsa hotá hoiya, ére Allar zominor mazé hon asé? Etolla buli re báiyain ókkol, héyal goró, onoráre Allah ó zagar mazé, ze zagat musolman ókkol zulum hár, mane ze zulumor nicána boni asé, zaga yíanor mazé musolman de yíanolla buli, yíanor zedún anewala kiyamot aiyé foijjonto, zedún ze honó zagar mazé endilla musolmanor uore zulum solibo, ek nombor mazé zulum solibo, dusra nombor mazé tará decóttu neelibálla mojbur óibo, neelai dibo. Mane ze tin nombor mazé musolmane kessú no gore, agottú tará cúru gorér de, tará gorér de zulum. Endilla óibo zaga yíanor manúic ókkolore, musolman ókkolore Allaye order gorér de, tuáñra jihad goró, tuáñra loró. Tuáñra loró, no dhoraiyó, Allar modot tuáñrar fúañre táibo. Tuáñra loró de óile Allaye tuáñrare fañssán enam dibo de yíanor wada goijjé. Ek nombor, Allah taala tuáñrar áta, tuáñrar hát loiyóre kuffar ókkolore azab dibo. Allaye dhong lari félaiye, ek nombor torika lari félaiye. Yar agor nobir koum ókkolore Allah taala kuduroti torika loiyóre azab diyóre, asmani azab diyóre dóngco goijjé, borbad goijjé. Ennontu aiyóre Allah taala dhong íba lari félaiye. Mani tuáñra musolman ókkolor áta taráre azab dim. Ekkán, musolmanor hátor áta. Dusra nombor, ítarare musolmanor áta kuffar ókkolore beizzot goríbo buli hoiyé. Allah formadde, tin nombor mazé Allah taala tuáñrare, mani musolman ókkolore kuffar ólor hélaf modot goríbo. Allah zare modot gore, íbar mukabela gore yá honikka nai. Allah kiyólla hóronor adde zitonor power Allar átot. Te Allah zibare modot goríbo, íbare zitaibo. Duniyar honó tagot íbare hórai no faribo. Ó báiyain ókkol, ek nombor, yían beci moza hotá diya. Yían kéyal goró onora. Íbare Allah zare hóra, Allah zare hóra, íbare honikka zitai no faribo. Allah ze tarare zita, íbare honikka hórai no faribo. Honó tagote no faribo. Lekin Allar uore furafuri tawakkul, borosa, yían Allar uore raká foribo. Ekhelas loiyóre moidanor mazé lora foribo. Sair nombor, ويشف صدور قوم مؤمنين. Mumin musolman ókkolor sinare cefa dibo. Kiyólla ehón ítara untí hamla gorí félaibolla, untú niyalai dibolla, gór gam furai dibolla, doilla bodilla, hóufor mazé, baade ferecanir mazé, íin zaibogói, íinottú cébari, íin ar noóibo, kiyólla, zetó jihad goríba, Allar modot aibó, tuáñrare zitaibó Allah, zulum hótom ói zaibogói, ziín zulum goróni hótom ói zaibogói, ziín dor tor asé, íin hótom ói zaibogói. Fañs nombor, ويذهب غيظ قلوبهم. Fañs nombor mazé, ei musolman ókkol ítarar kolobottún, íta mani musolman ókkolor kolobor ze ekkán guccá asé, ó mare, fólana zagar mazé musolman ókkolor marer bóli giya bóle, en ói erokkó guccá uçiya, ei guccáre dur gorí dibo. Yárfore Allah formadde, ennontu ويتوب الله, yián alok. Ibá alok jumla. Ottún atof óito bóli, ويتوب no óito. ويتوب الله على من يشاء والله عليم حكيم. Ar Allaye toubar toufik de, zalla bóli sa, zar uore sa Allah toubar toufik de. Ar Allah bicí zanoiya, bicí hékmot wala. Hare keéngorí sáriccá gora foribó de yián Allah bála gorí zane, ótolla sáriccá goríbar torika cíkai didde, tuáñra ítaralloi no dhoraiyóre loçó. Loçó de óile tuáñrare fañssán enam dibo buli wada goijjé. Allah ó de wada fura goríyo deháiye, Allar wada misáiyo no. Yá yó kiyamot aiyé foijjonto zedún musolmanor uore zulum ór, ítara zodi loçé de óile no dhoraiyóre, Allar uore yekin rakíyore pakka ehélas loi, Allah fañssán wada goijjé de ín beggún ó tarare dibo. Etolla ehón añárattú toiyar foitto zon, nizoré nize toiyar ó, oinno kiyóre toiyar goró. Oinno ze nizor maa boin hodún félai aiccó de uwa, zulumor mazé diyóre. Oinno ze nizor nagi haça otón félai aiccó de, ei otónor right yián añárattú lowa foribó. Oinno ze honótte fissá zai no faribá, zetodin right no óibo. Muúmikká kodom marat táa foribó foitto zonottún. Mane ze, onora beggún seton ói zogói, ó báiyain. Aijjó thaim asé, seton ói zogói. Thanatani, gutaguti, ektelaf adde intecár gorá, ín eri di félo, ó báiyain. Ín thaim ibá ibá no. Thaim ibár mazé beggún mili ettefak ettehad ói batini cóktire doro goríyore muúmikká zaibar thaim. Onorar batini cókti zodi komzur ói zagói, onora komzur ói zaibói. Etolla Allah zate pake fottí uggwá báiyore, e Kuran hadis, Kuranor mazé Allah order diyé de.